Fatala fatula Samoa Entertainment TV le nei foi lulu ai usi mai al fafonga is fa poponga o anata mua. Wa au mai leo ya pia talam fa mau ngol fa lave matu ya le na maliu fa fo se mai ai se atali is fulono tau sanga ile fio anga wa sawi savai. Ele ima mai se tato tala le ofiso leo ya sau betai. Ele tala mai tato pa anga o lo o ya ile nuu. O le fa le tonu le na tupu le sto na italwai no fanga tuaisa ya ile ili. Na o ele aingo le o maliu la one mo le ngalwe ngol fale betai. Na solo ifo le one mai le loli matanu mi ai le atali. Na mfayo na abantu fa top el fal mai latane sa tawa ai o tuai lava maliu. Ele mfayo na maua mai se tala mai le ofiso leo ya pia. Betai o ta ual tato pa anga wailalo neol va inga leo i tua sivi. Le tino maliu mo su enga o le mafu anga tonu o lea fa la fa fo sei. E mo le tuai fa mai senga fa ma fananga i matua ma ainga loto fa vau ya sau ona o le maliu fa fo sei o se tasio alo le fio anga. Fa malo lo mo se lua sfur fa masina. Lua tausanga leo se taimi pupu. Ma se matati a fo ilea o tulai mai te maota o le tunu. Al fisili pe ma fo i se a i e tofu ata tō malangona. E le fa ia iso loto le pai o le mata. A le tangi al pu mate. Samoa ne i vale tu lima lona tofi. A naua si la fie sus fono. Le me taun fai. A mato mo onga fa lupe na matina. Alofa mai le atua. Filili wa il to fa mal fa tau tanga le yaso. A upu fa vai e fai mapi mata te tele le mota le nei. E la unga so o ai. Suis fono. O le na te sila fia le mea tonu ma le mea sao. Ai le faia. O le anga sala na ilu mo le to. E lua tau sanga leo le ale ai e se leo i tu malo falata ma le pai to tonu le pale meneo Samoa. Ile umano le palo ta fa lilo le mauta fa tu la fono. Ile fiafia na nafi walang langoina le fa ungal komite o amio ta wolo al pale mene. Fa malo lo fa pule o naitu malo mo lusu fa masina. Leo o tau maina le fa ungal tatu palota. Leo fa la to lang langoina le poter komite e luas fulmaiva. Le fa la to te ena li poter committee es furuiva. Tu sa ton al palotto fa lilo sa fatinaina sa ideas fa al fono au fa tu la fono. O leo te fa sila tuai o fa maunia ne fono au fa tu la fono. Le li poter committee tu langalo ia ma mio tawaloa fa tasi mal fa tuanga o tu ina mai. Ya melea o te ta pasu malu o suisfono mo le pa lo feonga le tali tu ngai suisfono mo falata no tolu ya ina ia tu ua lol tato mota ai usi mai fa fonga le sauna nga le feonga le palmia na feonga le sa fa pito fie mena o mimta afa fa tau mta upule nei a o le fai el fai unga mota ua fa fonga le mota i saunoanga ale sunga ya tu le epa feonga ile sui fai pule o le tu malo o le pa. Ua whapea fwoi le saunoanga i le fionga i le fai pule o le tu malo whale ati tolu le tō whai a le ala i le pule. O saunoanga ia sa autu i ai le toe fwoi mai o le mta upule nei i to tonu o le mauta. I le tūlanga ia mauawa noa e tautalangia le faasalanga. Le lau faatino le toa na le mai i le fai unga le famsteong. Natural justice i le faasolonga o ala o mea e te tau na iai se mau a le ua molia i sona whaasalanga. Le lau tino i le tai au nei. O le mta upu fo i e pei ona sa o tautala i lau fionga i le fonga fitalai i lo ulua i tula i atu le mta upu nei. O mta upu nei e fito i tonu
i le tofi o le faipule. Ma le tātou ngā duenga whātino i tono le mauta. Ma i lei lava nisi e whātonu tonuina le mauta le nei. I le amio a le faipule. O le mauta lava. Ma le whātau tenga ala o fionga le funu fitalai. O lona winga o lau whamatalanga. O le pūlea, ma le pūlea le lei, ma le pūlea ma le ami o tonu, ma le tātou tausi o le mamalu o le mautau Samoa. E le whai ala wainisi, e whai e tātou. Ma o se tiu te tau ave i lau tāuhi, e te tau na ave i ei le whamuamua, ma le whataua, e so se whaipule. E aona o whai atu se whamatalanga e tu sa masaunoanga a sui mamalu, ua whaasino i ei, ia nei molianga, ma ua whaamaonia e solitu la fono. Na o mai tau ma le tutoa i le saunoanga, ala fionga i le sui mamalu o le pā. Ia malona fina ngalo, mai ma ue, le avatu o mata upu o le ala mauta le nei, i o i le whamsino. O na whapea mai lea, a o whea ea o le atua i ai. O whea ea tātou te tua i ai. O le tūlafono, o le whawai lea o le malo tuto tasi o Samoa. Mai, o le mautala, o le whamsino, tātou te tua uma i ai. E o lava i tono o le pārmene le, ma ua tele pini o le avatu o mta upo o le pārmene le nei, i le whamsino. Ona o lea, o le whawai lea o le tātou malo, o le tūlafono. Ma le whamsinonga, e maua mai e le tali. Pea ua le whamali eina, ni mata upu, i tū tino ese o le malo. E le fou, le ave o le mata upu, a lau sunga tu le epa, ma lau tō whale ala. O sui whaipule o le pale menele ni, i le mauta la. Fia whaipule, o i o, ala tō mta upu. Le ila se senga, ma le mata upu ni. Pau lava lea. Ona o tūlanga aloa ia ma le tausia o le mamalu. O lea ua au mai e tua lalo al whamasinonga. I le la taupito la au tausisi i le tūlafono. A vanoa o tangata ma la tau puipuinga o le ai atatau. La le tali al parlimen. Le ua tātou whaia. I le whainga le nei. Toi whafo i mai mta upu. Toi iloilo. O lea ele ngata. Ua uia ala o mea maamana ia. Ia ia tatau a e ua moria. A ua toi mati mati. Ma toi pou pou. Le fua o whasalanga. O solinga tu la fono. E whasino i tūlanga taua loa o le parlamento. E au ngan mele o tuku. O le ua savali no mita upu lea. I le tātou whainga malanga o whaipule. Pe whawhea o na whatau tai. Le tātou ngā luenga whaipule. A tātou tausia le mamalu o le parlamento o Samoa. O le si tūna umaua le saunoanga al sunga i atu i la epa. O le aia te tau o le tangata e tautala saunoa whitalai i lona lava finangalo. Freedom of speech. Mai o no maua o se whinaunga fo i lea sa ave i le mata upu o le molianga o le contempt of court. E iai le tangata soifua le aia te tau
e saunoa fetalai tautala i le mea o loo iai lona finagalo i le mataupu lava lea e faasino i tulaga taualoa o le palemene e leai ase mea e leai sonatuaʻoi e o'o lava i le mea lea ta'u o le freedom of speech ae maise i lo'u taofi pea ua saunoa se faipule o se tagata faitulafono e whaapea o le whaamasinoga e whaapea ma whaapea o le palemene e whaapea ma whaapea ona tatau lea ona iai le fua o le mea e o'o iai le tautalagia o le taofi ma le manatu o le tagata ae maise o le tagata e fai tulafono ae fai le saunoaga e fa'i ai fa'ai'uga a le fa'amasinoga o tulaga aloa ia o le palemene lea e fau atu ai a tatou tulafono mae o le tulaga lea laufioga le foga fetalai lea lava e taumafai e momoli atu i le mauta lenei e leai se saʻolotoga e a tatou e fai ai o tatou loto o le tofi o le galuega e papuipui e tulafono a solomua i a tatou ona tatou solia tulafono ma fai a amioga e atagia ai lo tatou lē aloa ia o tulafono o le a leaoga o le tofi lenei o le afioga i le faipule o faleata moni na mai le faatoesega a le ala i le tatou feiloaʻiga muamua le mataupu lenei ma o te ilona talia lelei lava o le mauta o le ua tatou maua i le aso lenei o le foi ua faamalūlū le afioga i le alii faipule i lona i tumālu o le mea o loo atagia mai i le tatou mataupu lenei la tatou se ese i le autū o le mataupu o amio a faipule e solia ai tulaga taualoa pe la tatou talanoa i le tausi o le filemu lo tatou vafealoaʻi e taatia le fatu ma le autū o le tatou mataupu lenei o lesi foi mea ua aliai mai i saunoaga i lenei aso ae maise le tulaʻi mai o le sui taʻitaʻi o le vaega faaupu fai ua lanu le tatou mataupu i le lanu faapolokiki ua lanu i le vaega faaupu fai o le tatou te malamalama foʻi ai i lea tulaga ae sa maualuga le faamoemoe o loo lava se lagona o loo i ai atou fioga i faipule e mafai ona tatou faafesagaʻi lelei ai ma tatou faia tatou upu matala i uiga ma auala tatou te galulu e faatasi ai e pei o loo feaveaʻi i upu matala le mea le tupu ii le mea le tupu ii o le faamalōlō le tumau ae pei e faafoliga mai o upu matala pei o le faamuta le tofi lea tatou talanoa ia lauafioga le foga fetalai taatia faaiʻuga e fia faamasinoga le la na o le tasi lava le malosiaga e ave ese ai le faipule o faamasinoga a o le pulea o le mauta lenei e ngata le tatou malosi o a tatou faasalaga i le faamalōlō le tumau lea la ua fai ai le tatou faaiʻuga lenei I le faiʻuga o le palota faalilililo mai le 4 faipule sa aua ai mafono ana nafi
Luas fuluiva na langlangoina le whaiunga komiti ai se fuluiva ele ai. Mavala awai loa le fionga le whanga whitalai pali ili o te umaspa u whaipula le pā mawhaleata e tūlai. Masafa pena i lava na tu umuli ese. Mai tawul manga le pāle mene le sunga tula epasa i le malia le ngoi. Sunga le ala i pule limoni a yafi. Whaawau mai ai i le so isim ta upu le fono. Whaitula fono a Samoa i tia whaumulinu. Lau Samoa Entertainment TV nei fo e sululu. Hapoponga le so ataya o le alofa o le tua. A wha soifua ia.